Le Témoin, 1914 à 1916 *** Jean Écart de l'Académie française. Le Témoin, 1914 à 1916. À la guerre, tout est force morale. Napoléon. Courage, j'ai vaincu le monde. Jésus-Christ. Paris. Ernest Flammarion, éditeur, 26, rue Racine, 26. Droits de traduction et de reproduction réservés pour tous les pays. Œuvre de Jean Écart, collection IN 18. Jésus à 3 fr 50. Le volume roman Le pavé d'amour, un volume. Roi de Camargue, un volume. L'été à l'ombre, un volume. L'âme d'un enfant, un volume. Notre-Dame d'amour, un volume. Diamant noir, un volume. Fleur d'abîme, un volume. Malita, un volume. L'ibis bleu, un volume. Tata, un volume. Benjamin, un volume. Morin des morts, un volume. L'illustre Morin, un volume. Poésie Les jeunes croyances, un volume. Rébellion, apaisement, un volume. Poème de Provence, court par l'Acadé fr. Un volume. La chanson de l'enfant, court par l'Acadé fr. Un volume. Miette et Noré, court par l'Acadé fr. Prix Vitet, un volume. Lamartine, court par la C. Prix Dubudge. Un volume. Le livre d'heures de l'amour, un volume. Visite en Hollande, un volume. Le Dieu dans l'homme, un volume. Au bord du désert, un volume. Le livre des petits, un volume. Jésus, un volume. Théâtret au clair de la lune, un acte en vers, un volume. Pygmalion, un acte en vers, un volume. Smilly, 4 actes en prose, à la Comédie Française, un volume. Le Père Le Bonnard, 4 actes en vers représentés à la Comédie Française, un volume. Don Juan, un volume. Othello, Le Mort de Venise, 5 actes en vers, représentés à la Comédie Française. Portrait de Mouna Sully, par Benjamin Constant, un volume 4 fr. La légende du cœur, 5 actes en vers représentés au Théâtre Antique d'Orange et au Théâtre Sarah Bernhardt, un volume. Le manteau du roi, 5 actes en vers représentés à la Porte Saint-Martin, un volume. Théâtre, Tommy. Théâtre, tome 2. 77 572 Imprimerie Lahure, rue de Fleurus, 9, à Paris. À ma sœur Madame Jacqueline Loncla, morte le 12 juin 1915. Chère grande sœur, j'avais commencé ce poème en 1913, et je t'en ai lu les 12 premiers chants en 1914, à la veille de cette guerre, qui, toute une année, fut ton tourment. Elle te fit dire, le jour où l'on l'apprit qu'un de nos jeunes amis était tombé sous les balles allemandes, je sacrifierais volontiers le temps qui me reste à vivre, si ma mort pouvait sauver pareille jeunesse. Je sais pourtant avec quel chagrin tu te sentais arraché lentement à mon infinie tendresse. Ce poème, dont la guerre a modifié le plan, sans rien modifier des conclusions, je te le dédie, comme je t'ai dédié tous mes ouvrages, car la mort ne m'a pas séparé de toi, ton âme plus que jamais inspire et soutient la mienne. Jean Écart. La Garde, Var, décembre 1915. Ce poème a été lu pour la première fois à bord du Cuirassé Provence en présence de messieurs les officiers réunis le 30 décembre 1915 et les 2 strophes suivantes en souvenir d'une commune émotion ont été communiquées à l'équipage puis inscrites d'une façon durable à bord du Cuirassé. Au Cuirassé Provence, ton pavillon et ton canon, je les vois vainqueurs par avance, fiers vaisseaux qui portent le nom, l'âme et le nom de la Provence. Âme française, nom latin, c'est la de grandeur de l'histoire, elle t'assignant ton destin, tu vas naviguer vers la gloire. J.A. Table des titres dans le crépuscule 1-2. La rencontre 5-3. Les Lessertudes 7-4.
dans la nuit 11v les présages 15-6. L'invective 19-7. Le témoin 27-8. Christophore 31-9. L'amour 35x l'aurore 41-11. C'est le passé 43-12. La chaîne 47-13. La tempête 51-14. Aux armes 57-15. Le doute 63-16. Sous le soleil 69-17. Vers l'unité 73-18. La croisade 79-19. La grande menace 85XX. Le miracle 91XXI. Les morts 95XXI. L'idéal 99 TXIE. La bonne Lorraine 101 TXIV. Odeur d'âme 103XXV. Debout, les morts. 105XXVI. Le Christ allemand 115 TECVI. La vérité 121 TECVIE. Les désarmés 125 TXX. Force et sérénité 131 XXX. Le rouge-gorge 137 XXXI. La terre promise 139. Le témoin y c'était l'heure où, les yeux et le cœur pleins de doute, le marcheur devant lui voit s'effacer sa route, et, serrant son bâton comme une arme en sa main, cherche un gîte où dormir, en espérant demain. C'était l'heure où l'on sent sa lassitude, l'heure où l'on sent mieux qu'il faut que toute chose meure, heure auguste, où le froid qu'exhalent les tombeaux mêle une inquiétude au désir du repos, submerge les contours et les couleurs des choses, et, de la plaine, aux pics neigeux, saignants et roses, marée étrange, monte et, lourde de sommeil, couvre sur l'horizon la gloire du soleil. Au temps païen, quand sur nos chemins tombait l'ombre, quand les astres, qui sont les figures du nombre et du rythme, un à un, s'allumaient dans le ciel, les dieux, termes concrets de l'immatériel, muses, nymphes, tritons, les grâces et les forces, lentement s'échappaient des rochers, des écorces, et des mers, pour charmer les soirs mystérieux. L'approche de la nuit était l'heure des dieux. Heure infinie, affreuse et tranquille, pareille à celle où, se parlant de Jésus, mort la veille, deux pèlerins, dont l'un se nommait Cléophas, sur la route déserte où résonnaient leurs pas, dans la lente ténèbre où, sans voir, l'œil devine, virent soudain près d'eux, ombre humaine et divine, un inconnu surgir, étrange compagnon dont ils sentaient l'amour sans connaître son nom. C'était cette même heure, et, venant de la ville, je regagnais mon champ, la maison, mon asile, d'un pas de plus en plus inquiet et pressé, quand, devant moi, parut, spectre obscur et lassé, un mendiant très vieux, qui portait à grande peine, tout seul, toute l'horreur de la misère humaine. Malgré l'ombre, où mourait encore un peu du jour, je le voyais pliant sous ce fardeau trop lourd. Un bâton soutenait l'effort de son courage, et, fouettant son manteau déchiqueté par l'âge, sa barbe aux flots tordus semblait, drapeau vivant, un haillon de douleur que déchire le vent. Un vieil usage veut, au pays de mes pères, que, le soir, quand les loups sortent de leur repère, on souhaite la paix aux passants inconnus. Donc, lorsque je joignis ce vieillard aux pieds nus, je formulai le vœu qu'un salut accompagne, puis j'ajoutai, l'orage assombrit la campagne, allez-vous loin, par ces chemins très écartés. Je puis le voulez-vous. Marchez à vos côtés. Soyez remerciés, bons passants, mais j'ignore, chaque soir, en quel lieu me trouvera l'aurore, marcher ce soir, demain, toujours, c'est mon destin, et j'arrive du fond d'un passé si lointain que ma lassitude est sans mesure, je porte tous les maux et l'espoir de l'humanité morte. Vous ne m'étonnez point, car moi-même, au passant, je me plains comme vous parfois, en vieillissant, on croit porter en soi l'âme même du monde, on sent partout la noire éternité profonde, on a tout vu, tout lu, tout souffert, on est las, et le vu de mourir alourdit tous nos pas, je dis, et regardez mon compagnon de route, son dos,
quoique bombé comme l'arc d'une voûte, maintenant semblait jeune et c'est pas résolu, et je ne sais pourquoi je ne le plaignais plus, on l'eût dit plein de force, et que son âme seule porta l'expérience et l'âge d'une aïeule, quand son corps résistait sans peine au poids des temps. À chaque pas, ses pieds, tout à l'heure hésitants, plus raffermis, semblaient prendre, par un mystère, un élan de jeunesse au contact de la terre. Il me dit, de quel droit un dégoût si profond? L'œuvre lente et sans fin que de longs siècles font, aucun siècle n'envoie au loin toute la trame, un instant, joie ou peine, occupe seule votre âme, comme le site étroit, dans un bois spacieux, fourré sombre ou clairière, occupe seul nos yeux. 4. Il dit. Nous cheminions dans la longue vallée, sous la nuit orageuse et comme désolés. Au ciel, pas un éclair, pas un petit point d'or, le mont pourtant s'y découpait plus noir encore, nos sentiers rocailleux, contournant la montagne, étaient noirs, pas un feu, dans toute la campagne, n'annonçait la douceur des asiles humains, et la nuit transformait en gouffre nos chemins. Il dit, que souffre-t-on qui soit plus qu'une peine, tant que l'on n'a vécu rien qu'une vie humaine. C'est avoir tout souffert qu'avoir subi l'amour, dis-je, c'est l'éternel enfer en un seul jour. Né du désir, toujours déçu, de tout connaître, l'amour, faux prometteur de joie, attire un être comme l'aimant fatal attire un brin de fer. L'amour, qui soumet l'âme aux frissons de la chair, et nous fait accepter l'horreur de nous survivre, est un vain traître dont l'odeur vireuse enivre. L'homme, meilleur que Dieu, voudrait, mais veut en vain, mêler aux âpretés de ce perfide vin un miel que la nature ignore, la tendresse, seule, les voluptés sont donneuses d'ivresse, et, fiers de piétiner des flancs nus, de beaux seins, comme le vendangeur écrase les raisins, l'amant ivre, brutal et cruel par nature, sans pitié comme Dieu, foule la créature. La tendresse eût voulu poser, comme une sur un front douloureux son charme de douceur, le dévouement, son baume apaisant sur la plaie, mais devant la laideur, le lâche amour s'effraie et se détourne, il faut des corps neufs au désir. Le Minotaure, entre les vierges, veut choisir, et ce dragon, aussi nombreux que nous le sommes, renaît sans cesse au cœur des femmes et des hommes, et la moitié du monde, en un rude sans pitié, férocement affronte et mord l'autre moitié. À peine si, parfois, un tendre et triste couple par les sentiers perdus s'enlace d'un bras souple, les autres, se roulant à terre, n'ont en eux que des tourments jaloux et des amours haineux, et tels, subissant la destinée aveugle qui livre au taureau fou la génisse qui meugle, la vie en gémissant se terrasse et se mord, et s'enfante à jamais pour l'amour et la mort. Parmi les mots sans fin dont l'éternité pleure, enfant, tu n'as souffert que les tiens, et qu'une heure. Je lui dis, j'ai souffert aussi les maux d'autrui, comme l'humanité, je traîne, dans la nuit, sous le ciel dont l'affreux silence nous menace, un reste douloureux d'espérance tenace. Oui, j'espère en un rêve auquel je ne crois pas, et le vu de mourir alourdit tous mes pas. Il sera doux, l'instant où la mort inconnue entre ses bras terreux dissoudra ma chair nue, où ma chair cessera de redouter l'amour, où, ne regrettant rien, qu'un peu l'éclat du jour, je dormirai content de ne plus voir l'envie, acharné et mordant sur la plus belle vie, insulter ou nier les plus nobles efforts. Oui, j'appelle à grands cris la paix des morts, puisqu'il n'est pas d'amour certain ni de justice. Oui, j'invoque le pur néant, seul Dieu propice. Un autre avait promis à ce monde d'effroi qu'il viendrait apaiser les peuples et les rois, les courber sous sa main, les unir sous son règne, mais celui-là n'est plus qu'une image qui saigne et montre à l'univers un flanc déchiqueté. Son cœur n'est qu'une plaie ouverte à son côté, et c'est comme une bouche effroyable et plaintive qui crie en vain, Seigneur, que votre règne arrive. Rien ne lui répond, qu'un silence infini, le même au Golgotha que sur Gethsémani. Il s'est trompé, celui qui disait, paix sur terre. Sur le mont déserté la croix est solitaire, la guerre à l'œil de brute, au front dur et têtu,
piétinent, dans le sang, sur le temple abattu. Les vrais rois sont ceux-là qui, brandissant l'épée, fouaillent comme un troupeau l'humanité dupée, le monde horrible attend les pires lendemains, la haine arme partout les enfants des humains, les femmes, autrefois des mères attendries, contre l'antique époux se dresse en fiorise, et celui qui promit au monde la pitié, aux mains des flagellants n'est qu'un fou châtié. Il est traqué, raillé, chassé de tous ses temples, exemple mémorable, entre tous les exemples, de l'inutilité d'avoir, seul, au milieu des hommes vils, la grâce et la beauté d'un Dieu. 6 à ces mots, tout le ciel craqua comme une voûte qui tout à coup s'entr'ouvre en se lézardant toute, et des gouffres de feu parurent au travers, par des trous aussitôt refermés qu'entr'ouverts. L'Occident noir poussait, au-dessus de nos têtes, les nuages, coursiers qui, fouettés des tempêtes, paraissaient secouer des flammes dans leurs crins, sous leur galop, le ciel fut comme un pont d'airain qui vibre en son profond qu'un écho sourd prolonge, et, tout haut, malgré moi, je disais, comme en songe, n'est-il pas fou, ce Dieu, quand tout doit démentir sa doctrine, sa vie et sa mort de martyr, et qui le sait? Et qui connaît la race humaine, d'annoncer aux humains sa victoire certaine. À peine intelligible à notre humanité, n'est-il pas fou de croire à l'homme racheté? Fou de croire qu'un jour tous iront dans sa voie. Et sa mort, au sommet d'un mont, pour qu'on la voie de tous les horizons, sa mort sur ce haut lieu, n'est-elle pas vraiment la défaite de Dieu? Elle est la grande preuve, éclatante, achevée, qu'en lui l'amour ne fut qu'une splendeur rêvée. Au Golgotha, sommet de honte, pilori où l'unique bonté jette en vain son grand cri. Monument d'infamie, où l'illusion sainte pousse éternellement son inutile plainte. Trône où l'envie, assise, heureuse, fouet en main, incarnant tout le lâche et hideux genre humain, tient sa cour de bourreaux, qui ricane autour d'elle. Piédestal au dieu de la haine immortelle qui brandit, en riant, les marteaux et les clous. Autel où l'agneau blanc s'offre en victime au loup. Comment peux-tu paraître à l'humaine mémoire la cime où Dieu le juste achève sa victoire? La justice avec lui fut roulée au linceul, on entrevoit l'amour dans le rêve d'un seul, mais on veut oublier l'abandon des apôtres, le reniement de Pierre et la fuite des autres. Et 2000 ans plus tard, ô Jésus mort pour nous, on cherche sous ta croix un fidèle à genoux, car les pharisiens, qui font semblant de croire à ton pouvoir d'amour, le savent illusoire. Le bataillon sacré, tes chevaliers, soutien du trône et de l'autel, ces deux pôles chrétiens, ceux-là, les prétendus servants de ta doctrine, qui la disent encore efficace et divine, ceux qui t'appellent Dieu de pitié, Dieu le Fils, et brodent saintement ta bannière de lys, tes derniers pèlerins, à peine quelques hommes, nous connaissant mauvais et vils, tels que nous sommes, tout en te proclamant vainqueur, ô Dieu vaincu, vois bien qu'en vain leur Dieu sur la terre a vécu en homme, et que ta mort n'a pas sauvé les mondes. Et t'invoquant toujours, sans que tu leur répondes, ils appellent sur nous, châtiment mérité, un Dieu soldat, l'épée en main, casqué, botté, qui foule, sous des pieds sanglants, l'âme elle-même, pour être, et non plus toi. Le chef, le Dieu suprême. Tes espoirs infinis sont-ils assez déçus? Quelle erreur fut égale à la tienne, ô Jésus? Oh! Si du moins, quand sur ton gibet ton sang coule, un seul cri de pitié s'élevait de la foule. Mais qu'espérais-tu donc de ce peuple au cœur bas? Son ami n'est jamais Jésus, c'est Barabbas. Mendiant de pitié sans pitié pour lui-même, il ne sert pas l'amour et demande qu'on l'aime. À peine si le bon pasteur sauva parfois quelque errante brebis accourue à sa voix, le reste n'obéit qu'au chien puissant qui gronde, et, veule, piétinant dans sa fange profonde, la foule est un troupeau qui bêle vers la mort. Que si, rebelle un jour aux caprices du fort, un peuple, en justicier, tout à coup se redresse, lui qui, dans l'esclavage, invoquait ta tendresse, lui, doux vaincu d'hier, devient un dur vainqueur.
Dès qu'il a la victoire au nom des droits du cœur, en hâte il les abjure, et sous ses pieds les broie, le doux agneau bêlant devient bête de proie. Et c'est ainsi toujours qu'un juste révolté rend au tyran déchu un droit d'iniquité. Ta statue était d'or avec des pieds d'argile, Christ. 2000 ans après l'aube de l'Évangile, tes prétendus chrétiens, sur l'univers à feu et à sang, blasphémant l'humanité de Dieu, relèvent Sabaoth, que leur folie adore, et dont la rouge gloire efface ton aurore. Il s'est aussi fait homme, il est le Dieu rival, tu passais sur un âne, il te nargue à cheval. Les hommes fascinés, glorieux dans la honte, baisent les durs sabots de la bête qu'ils montent. C'est lui que l'on invoque à toute heure et partout, son image de bronze est la seule debout, tout-puissant ou martyr, lui qu'en tremblant on nomme, c'est lui qu'on voudrait être ou subir, le surhomme, Napoléon. C'est lui, lui seul, le roi des rois. En un hochet de guerre il a changé ta croix, et nul n'en peut parler, sans qu'une voix réponde, c'est lui le vrai sauveur, le vrai maître du monde, c'est lui le Dieu d'hier et le Dieu de demain, qui règne et tient le globe étoilé dans sa main. Il ressuscitera selon la prophétie, c'est le mort qu'on attend toujours, le vrai Messie. J'ai tout vu, j'ai tout lu, tout souffert, je suis las, et le vu de mourir appesantit mes pas. 7. Un livre, dit le vieil homme, est l'ombre d'un songeau, sans voix ni couleur, le passé se prolonge. Ce sont des siècles, non des livres, que j'ai lus, bien des mots sont soufferts que l'on ne verra plus. Quand il se tut, la foudre errait encore, lointaine, puis un éclair muet illumina la plaine. Le vent faiblit, sous des nuages moins épais, les grands bois frissonnants sentaient venir la paix. Il dit, je vois encore Jésus, devant ma porte, tomber sur ses genoux avec la croix qu'il porte. Croyant son œuvre folle et son martyre vain, moi, fou, j'ai comme vous raillé l'homme divin. Lui, ne m'a point maudit, il n'a maudit personne, étant toujours celui qui bénit et pardonne, mais il m'a regardé de son regard touchant, doux à qui le menace étendre au plus méchant, et ce regard disait, tout passe, je demeure. Comment juger les temps, lorsqu'on ne vit qu'une heure? Je n'ai pas mérité ton rire et ton affront. C'est pourquoi tu vivras, quand les siècles mourront, ainsi tu pourras, fût-ce après 2000 ans d'âge, vieux comme un monde, aux Juifs, me rendre témoignage. Tu marcheras sans halte, et partout, de tes yeux, partout tu pourras voir mon pas mystérieux. Tu ne t'arrêteras, mort, dans ma paix profonde, que le jour où j'aurai soumis l'âme du monde. 8. Un nuage s'ouvrit, au zénith, lentement, par où nous souriait un peu du firmament, puis la lune, en ce coin d'espace, parut toute, éclairant de pâleur mon compagnon de route. Ce vieillard, moins que moi lamentable, et moins las, et qui pourtant portait un monde, comme Atlas, ayant levé le front, parut grandir encore. Je songeai, ce n'est point Atlas, c'est Christophore. Il porte un souvenir plus lourd qu'un Christ enfant, un Dieu qu'on dit vaincu, mais qu'il croit triomphant, 20 siècles de combat pour la croix ou contre elle. Il reprit, de sa voix calme et surnaturelle, je marche sans repos, pour être le témoin. Derrière moi, le jour où je partis est loin, plus loin peut-être encore est devant moi ma halte, mais ma foi dans le jour qui m'est promis, m'exalte, et lorsque, par moments, les peuples plus heureux ont des princes moins durs ou moins de haine entre eux, alors, je sens venir la paix, et, comme une onde, en mes veines courir la jeunesse du monde, un jeune espoir joyeux marche avec mes pieds lents, pour le monde et pour moi, qu'est-ce que 2000 ans? J'ai 2000 ans, j'ai vu Lutèce et les deux Roms, et les hommes mourir, mais vivre et grandir l'homme, car l'homme a la durée et chacun n'a qu'un jour. Les générations font, chacune à son tour, en criant vers le ciel, leur chemin vers l'abîme.
Or, tout mortel, n'ayant que sa minute infime, nomme ces moindres mots le comble des malheurs, et ne reconnaît pas si les temps sont meilleurs, mais moi qui mesurais les horreurs de la vie sur la route au tombeau par 20 siècles suivis, moi qui raillais Jésus tombé sur le chemin, je sens mon cœur plus large et l'homme plus humain. Qui laisserait Jésus, à l'époque présente, cheminer sans secours sous la croix écrasante? Depuis l'heure où le grand crime fut accompli, la croix n'est-elle pas un supplice aboli? Le juge, en condamnant, n'est-il pas moins sévère? Les fils du bon larron béni sur le calvaire connaissent-ils encore l'impasse ténébreux? Les engins de terreur, toujours dressés contre eux, coins et poires d'angoisse, et toutes les tortures. La loi se fait clémente aux pires créatures, l'arbre infâme est en fleurs. L'ombre est douce, ô mon fils, qui sur nous et sur tout tombe du crucifix. Neuf sur les pics où le bord du firmament repose, une lente lueur, blanche d'abord, puis rose, ondulante, marqua les lignes d'horizon. Et, devinant au loin le toit de ma maison, le repos nous attend sur ma terrasse haute, lui dis-je, sous la treille où vous serez mon hôte. Lointain, les yeux perdus, il ne m'écoutait pas, et c'est son rêve seul qu'il suivait à grands pas. L'amour, dit-il, et sa voix grave était plus grave, c'est le maître insolent qui deviendra l'esclave. Les loups dans les forêts, les ours, même les cerfs, et, dans les sables roux, les lions des déserts, avec des cris haineux, pris de fureur jalouse, bramant ou rugissant d'amour, mordent l'épouse, les hommes font comme eux, et leurs désirs grondants, fauvarnieux, ne sont que griffes et que dents. La griffe rétractile, ayant guetté, veut prendre, la dent se réjouit d'entrer dans la chair tendre, qu'importe au cerf ardent, lascif et furieux, l'inutile refus de la biche aux grands yeux. En proie aux faux amours, l'âme en vain crie et saigne, et la tendresse humaine attend toujours son règne. C'est pourquoi, détournant des hommes mon regard, j'ai cherché l'homme et vu, calme et chaste, à l'écart, le couple pur errer sous la forêt ombreuse. J'ai vu, sur un seuil blanc, une sainte amoureuse attendre le retour du fiancé lointain. L'amour est un plein jour dont elle est le matin, tout l'avenir aimant naîtra de cette aurore qui n'est qu'une lueur fraîche, incertaine encore, et ce couple de deux bons cœurs, simple et pur, n'est que l'image en fleurs d'innombrables futurs. Ces deux êtres liés, douceur, candeur et grâce, promettent à l'amour une nouvelle race. Ce seul couple béni, qui s'aime sans tourment, prépare à l'avenir un paradis aimant, et qu'importe s'il a désappris l'Évangile. Tout amour vrai, qui n'est ni cruel ni fragile, fut un rêve ineffable au cœur de Jésus-Christ, car la lettre n'est rien, selon qu'il est écrit. Oui, compagnons, il faut voir, par-delà les hommes, ce que nous deviendrons et non ce que nous sommes. Vaste est l'amas des temps, le mal rampe au-dessus, par-dessous, mon œil suit la trace de Jésus. Or, elle est comme une eau secrète sous la terre, où, desquelles jaillit, l'oiseau se désaltère, je sais la reconnaître à ses reflets de feu, qui, là, semblent s'éteindre, ici, renaître un peu, et c'est en elle enfin, source, pluie ou rosée, que toute eau bonne à boire est et sera puisée. Oui, sous les cris discordes, j'entends de pures voix, écoute-les, sois attentif, regarde et vois, les œuvres de bonté, parmi tant d'œuvres viles, fleurissent, comme, sur le pavé noir des villes, quelques arbres, parmi les charrois et les cris, tendent au ciel lointain de beaux thyrses fleuris. Que d'asiles de luxe offerts à la misère! Que d'infirmes, manquant chez eux du nécessaire, hommes, enfants, vieillards, mères au sein gonflé, trouvent leur salut, ou meurent consolés. D'autres que des croyants donnent les grands exemples. Jamais la charité n'éleva plus de temples. Et même l'animal, que Christ a racheté, quand sur un âne, sans orgueil, il est monté, le cheval dans l'étable et le chien à la chaîne, sentent passer sur eux de la tendresse humaine. Crois-moi, mon fils, car j'ai 20 siècles révolus, bien des maux sont soufferts, qu'on ne reverra plus. Derrière les grands pics montait l'aube sublime,
puis l'aurore alluma des feux sur chaque cime. Candélabres géants, ténébreux par en bas, les pins, les châtaigniers, ouvrant de larges bras, portaient, au plus fin bout de leurs épaisses branches, des feuilles qu'un reflet changeait en flammes blanches, les nids se réveillaient, une joie en frissons courait sur la colline où n'essayaient des chansons. Et le témoin de tant de jours tombés au gouffre, de tous les maux soufferts et de tous ceux qu'on souffre, tourna vers moi son front par l'aurore éclairée. On ne sait quoi de grand, d'étrange, de sacré, la force du prophète et la douceur du sage, étaient, en creux profond, gravées sur son visage. Ses cheveux sur ses reins tombaient, bouclés et blancs, sa barbe en nude tordue s'enroulait à ses flancs, aux plis déchiquetés de sa souple tunique, le vent jeune arrachait une poussière antique, et, depuis 2000 ans, n'ayant fait que marcher, ses grands pieds, nus et durs, effritaient le rocher. Il dit, témoin d'horreur 19 fois séculaire, j'ai vu l'immense arène, aux hauts murs circulaires, qui, tout chargés de fronts, d'yeux et de bras mouvants, semblaient d'horribles murs faits de moellons vivants, les parois de ce puits hurlaient par mille bouches, et les regards étaient, sous des sourcils farouches, plus mordants et plus durs que le ciment romain. Tout le fond de ce puits n'était que sang humain, et luisait sous les yeux des horribles murailles. Ventre ouvert, retenant à deux mains leurs entrailles, les gladiateurs, nus, saluaient en mourant le vil César, qu'un peuple avili faisait grand. Et toute cette horreur a passé comme un rêve. Les vierges, les enfants qui saignaient sous le glaive, s'étant donné la main l'un à l'autre en s'aimant, calmes, ont regardé le glaive fixement. Le cirque a dit, je hais. Ils ont répondu, j'aime. Et le glaive est tombé, vaincu, dans leur sang même. Vaincu pour peu de temps, des rois l'ont ramassé. Des papes ont brandi le fer. C'est le passé. Un moine inventera la poudre. Oh! Que de veuves pleurent les huguenots, chrétiens jetés au fleuve. C'est le passé. Toi-même, ils t'ont persécuté, juifs, tous ces prétendus rêveurs de charité. C'est le passé, qui fut rage, haine, colère. Le jour vient, le regard du juif même s'éclaire. Le vieux peuple des Francs décapite son roi, lorsque la liberté règne, c'est par l'effroi. À leur tour les martyrs ont ramassé l'épée, notre foi dans leur Christ, c'est eux qui l'ont frappé. L'épée est belle aux mains vengeresses du droit. Ton Christ nous a menti, plus personne n'y croit. Qu'importe à Dieu les noms mortels dont on le nomme. Amour, bonté, ces mots sur les lèvres de l'homme sont des noms plus humains de l'immatériel. L'homme ne vit que pour lever les yeux au ciel, il y cherche à jamais l'idéal, son étoile, l'orage n'est jamais qu'une heure, et n'est qu'un voile, l'étoile est fixe au fond des gouffres infinis, et les hommes, pervers à la fois et bénis, tous rencontreront Dieu, puisque Dieu pour la terre n'est qu'un énigme, et que tout se heurte au mystère. L'Évangile chemine, et moi, je suis des yeux le triomphe du Christ, secret et merveilleux. 12 Nous restâmes longtemps plongés dans ce silence où l'esprit, comme dans un abîme, s'élance jusqu'à des profondeurs où les mots ne vont pas. Enfin le grand vieillard reprit d'un ton plus bas, oui, 20 siècles auront suffi pour sa victoire. Vous la mesurez lente au compas de l'histoire. Je l'estime autrement. Vous, c'est par millions que vous comptez les morts des générations, depuis le soir où, sur la croix, Jésus expire, et vous répétez, comme il tarde, son empire. Tandis que je me vois seulement séparé par 20 hommes au plus, de son siècle sacré. À l'heure où Christ, mourant, rentrait dans la lumière, un enfant m'appela de sa plainte première. Cet enfant, je le vis s'éteindre après 100 ans, juste à l'heure où, près d'un berceau, ses fils, contents, accueillaient leur enfant à sa première plainte. Ce fils, le soir de sa 100e année atteinte, mourut. Et Jean et vu vint ainsi,
tour à tour, lorsqu'un enfant de ses enfants venait au jour, expirer, et je vois que, du siècle où nous sommes, si je retourne au Christ par cette chaîne d'hommes, 20 hommes seulement, enlacés par la main, sont entre nous et le sauveur du genre humain. Le grand vieillard se tut. J'avais l'âme étonnée à remonter les temps, non d'année en année, mais par ces 20 chaînons d'hommes vivants très vieux, les uns mourant quand les autres ouvraient les yeux, il semblait qu'un esprit divinement agile m'emporta dans la crèche où naissait l'Évangile. Jésus, qu'on croit si loin de nous, est donc tout près. Oh! Comme j'aimerais le voir! J'arrêterai un peu, rien qu'en baisant le bas de sa tunique, l'homme si merveilleux qu'il reste l'homme unique, l'exemple, le modèle incomparable et pur, le maître maternel, le conseil calme et sûr, l'être si beau, si calme et si pur, que nous, hommes, montrant par là que nous jugeons ce que nous sommes, nous n'avons pas admis qu'il fût un d'entre nous, et nous ne le nommons qu'en pliant les genoux. Le vieillard souriait, dans le temps et l'espace, dès que l'homme, plus grand que l'homme, se dépasse, beau des vertus dont nous n'avons qu'un désir vain, nos cœurs, en le suivant, entrent dans le divin. Et le divin, c'est nous meilleurs, nous bons et justes, le sens en est vivant dans les cœurs les plus frustes, c'est le sens de l'amour, et rien n'est au-dessus, sinon l'amour lui-même, et l'amour c'est Jésus. L'homme y va lentement, et par toutes les voies, par les pires douleurs, il marche vers ses joies, vous désespérez du triomphe d'amour. Moi, 2000 ans de nuit m'en présage le jour. 13. L'aube avait ébloui de ses plus douces flammes, m'écriai-je, nos yeux trompés comme nos âmes. Tantôt, quand sa candeur argentait les sommets, les orages semblaient vaincus à tout jamais, et maintenant, voyez, le chaos recommence, une nuit matinale emplit le ciel immense, j'entends d'ici souffler les chevaux de la mer qui se cabrentent, montés par les démons de l'air, et déjà la forêt, cette autre mer mouvante, paraît s'enfuir, courbée et criant d'épouvante. Que de vaisseaux, par un tel vent, vont naufrager. Venez sur la hauteur, où, loin de tout danger, nous jouirons de voir, selon le vieux Lucrèce, les gestes éperdus des marins en détresse. Il comprit le sarcasme, et dit, sans plus, venez. Un très grand crucifix, à mes yeux étonnés, surgit. Nous arrivions sur un plateau sévère que ce haut Christ de bois transformait en calvaire. L'orage assombrissait deux tristes horizons, la plaine vers le nord, cultures et maisons, qui, sans trop en souffrir, subissaient la tourmente, et, dans le sud, la mer qui toujours se lamente, qui fait, d'un seul soupir, osciller sur son dos les cuirassés de fer comme d'humbles fardeaux, et qui peut, s'il lui plaît, en rugissant de joie, dévorer ses volcans comme une faible proie. La mer, combien a-t-elle englouti d'armadas? Or, sur les flots grondants, j'aperçus, tout là-bas, au bout d'un mât penchant, secoué par les lames, un pauvre être. Et, de tous nos yeux, nous regardâmes. Le navire englouti vibrait à tous les chocs des lourds ressacs, dont la fureur brise des rocs. Seul, le mât, émergeant du formidable abîme, secouait, comme un fruit perdu, l'homme à sa cime. Je songeais, en effet, cet homme est bien perdu. Par qui son cri lointain serait-il entendu? Et, le fut-il, qui donc quitterait le rivage pour arracher sa proie à cette mer sauvage? Un bon samaritain qui descend de cheval pour panser un blessé, fait un acte banal, facile, mais devant ce gouffre épouvantable, il faut être un héros pour être charitable. Et voici qu'apparut, au large, en plein danger, un canot. S'élevant, comme pour mieux plonger, sur l'écumeux sommet d'une lame puissante, il tomba vers les fonds par la pente glissante, pour remonter sans fin sur les monstrueux flancs de ces montagnes d'eau, sombres, au sommet blanc. Et 12 hommes ce nombre et chers à l'Évangile attaquaient l'ouragan dans cette esquif fragile. Ce spectacle est divin? Me dit alors le Juif, si tu cherches la vérité, sois attentif, encore plus qu'à ma parole, à ce spectacle.
L'action de ces gens est un humain miracle. Pour sauver un seul homme, ils vont 12 à la mort. Rester dans leur logis leur serait un remords, même, ils ont pris conseil de leur femme attendrie, connaissent-ils du moins cet homme, ou sa patrie? Non. Fuit l'ennemi, qu'il lui tendrait la main. Ils sont les sauveteurs, gloire du genre humain. Et ces simples pécheurs, si pauvres et si braves, sont les fils, rachetés, de ces pilleurs d'épaves qui, traîtres, allumaient, la nuit, par mauvais temps, à terre, çà et là, de grands feux éclatants, pour attirer, c'était la coutume barbare sur des rocs, un vaisseau que la lumière égare, et qui, trahi d'abord, était enfin pillé. Depuis ce temps, un siècle à peine est écoulé. Et, devant ce canot qui s'abaisse et remonte, sans cesse, sur des monts écroulés qui l'affrontent, je vois, plus lumineux que l'aveuglant éclair, le spectre de Jésus qui marche sur la mer. 14 La mer, bouleversée encore, n'était plus noire, les vents changeaient, chassant une nuit provisoire. Tout l'azur reparut dans sa sérénité. Oui, me dit le vieillard, le monde est racheté. Le Christ a, dans nos cœurs, jeté le grain qui lève. Lentement, des héros réalisent son rêve, et son amour en eux resplendit, tout pareil, si ton cœur sait le voir, au radieux soleil. Vous triomphez. Je suis convaincu, répondis-je, ce triomphe à lui seul me paraît un prodige, j'abjure devant vous mon scepticisme vain, des héros m'ont prouvé l'héroïsme divin. Or, juste à ce moment, où le vieillard étrange me montrait l'idéal, fixe lorsque tout change, et sous le faux réel, qui seul nous apparaît, Dieu rayonnant en nous comme un soleil secret, dans cet instant de joie et d'extase féconde, où la paix nous semblait l'espoir certain du monde, un cri troubla la terre, et, déchirant les airs, de nouveau souleva la profondeur des mers, aux armes. Des clairons stridaient, sonnant la charge, et la terre troublait les mers jusqu'au grand large, un peuple épouvantable, armé de fer, de feu, de gaz mortels, et se disant l'élu de Dieu, n'étant, esprit et chair, qu'appétit d'ogre immonde, marchait, organisé, contre l'ordre du monde. Tout le génie humain dompteur de l'élément, ce peuple élémental, sauvage savamment, le tournait contre l'homme en outil de torture, lui-même il s'était fait monstre, par la culture. Méthodiquement serf d'un prince carnassier, le teuton, formidable automate d'acier, ou chair amalgamée au corps des mitrailleuses, colosse lourd de force et de haine orgueilleuse, proclamait, espérant figer ses ennemis dans l'horreur, que tout crime, à la guerre, est permis. Ces plus graves savants, et ces poètes même, contresignaient d'un cœur tranquille un tel blasphème. Et ce peuple, avili par un si haut conseil, ce peuple, tel qu'on n'en vit pas sous le soleil, traînait captif au loin femmes, enfants en larmes, des êtres impuissants à manier les armes, les grands-pères, craintifs et muets, consternés. Ces Allemands, parfois, en lâches forcenés, faisaient de leurs captifs, sur leur front de bataille, un rempart défenseur, pitoyable muraille, où, frémissant d'amour, de haine, de douleur, les soldats ennemis, reconnaissant les leurs, vaincus par leur pitié, reculaient d'épouvante, tremblant de mutiler la muraille vivante. Nietzsche, spectre dément, planait sur tout cela, et, non moins fou, Guillaume, invoquant Attila, criait « Viol ! Tue ! Égorge enfants et femmes !» Des prêtres, torturés par les reîtres infâmes, les yeux vers le ciel vide, y cherchaient Dieu, l'absent. Tout nageait dans le sang, partout du sang. Du sang. Les rivières étaient de sang et coulaient pleines. Et des fuyards, au flanc des monts ou dans les plaines, couraient, se retournant pour regarder au loin leur ville en flammes, et Dieu, leur juge et leur témoin, laissait faire. Et, dans sa fureur démoniaque, l'agresseur, prétendant que c'est lui qu'on attaque, coupait des mains, des coups d'enfants, brûlait vivant des vieillards, tout fuyait, comme l'eau sous les vents, et le viol hideux, à face simiesque, prenait des tailles horribles en l'horreur gigantesque des vierges,
qui fuyait la vie éperdument parce que c'était fuir l'affreux enfantement. Criminels au hasard, sur l'enfant, sur les mers, du haut du ciel, les Zeppelins, sombres chimères, lâchaient leurs bombes. Et quand l'avion surgissant les attaquait, alors le ciel pleurait du sang. Plus d'asile. Et sur les grands steamers d'Angleterre, qui semblaient à l'abri des fureurs de la terre, des passagers, toujours des faibles, et toujours des femmes, des enfants, sans armes, sans secours. Voyaient surgir, dans les houles des mers d'Europe, le dos du sous-marin ou l'œil du périscope. La torpille frappait le grand navire au flanc, et, colosse blessé, chancelant et soufflant, il entraînait, dans les fonds glauques des abîmes, avec lui, des milliers d'innocentes victimes qui priaient, qui voulaient la vie éperdument. Et, terre et mer, le monde entier criait, maman. Comme pour réveiller, dans son ombre éternelle, l'amour, le Dieu muet, la cause maternelle. 15 Mais rien ne répondit. Nulle part l'agresseur ne trouva devant lui Dieu, le Dieu de douceur. Et nos peuples, parmi le sang, les cris, les larmes, se levant indignés, durent prendre les armes, aiguiser des poignards et fondre des canons, et tous les beaux progrès, indignes de leur nom, se firent instruments de mort et de torture, et, retournant aux lois brutes de la nature, l'âme humaine appela la force à son secours, la force. L'argument des grands loups et des ours. Et je dis aux vieillards, c'est la fin de nos races. Vois-tu ton Christ encore? Vois-tu toujours ses traces? Vieux nécromant, je suis honteux de t'avoir cru, le primate éternel dans l'homme a reparu. Le chrétien lâche, avec son rêve d'être un ange, insultait à la brute et la brute se venge. Sous l'injure, le vieux, comme sourd à mes cris, resta muet, songeur quelque temps. Je repris, ton Christ est le plus faux des faux dieux qu'on délaisse. Amour, bonté, mots creux, tout gonflé de faiblesse. Sot qui ne sait qu'aimer. Fou qui veut être aimé. Qui suit ton Christ n'est plus qu'un martyr désarmé, proie offerte aux soldats du lucre et de la haine, qui sont le nombre affreux, sans nom, la masse humaine. Christ n'est qu'un doucereux et blanc magicien, certes, un charme est caché dans le songe chrétien, mais pernicieux, traître, endormeur d'énergie. Sur la terre, que tant de meurtres ont rougi, comment répondre, nous, les tendres et les bons, nous, les propagateurs des infinis pardons, au fer qui fouille un cœur, en sort et s'y replonge. Quel réveil dans l'horrible, après le divin songe. Nos jardins, nos maisons, asiles de douceur, les voilà donc ouverts aux noirs envahisseurs. Nos bras chrétiens ne sauront pas tenir l'épée, ton Christ livre au bourreau l'humanité trompée. Le vieillard recueillit sa pensée un moment, puis, l'œil plein de lumière, il dit, très doucement, s'il ne croit qu'au ressort puissant de la matière, l'homme n'a pas en lui la force humaine entière. Même stoïque, il meurt en vaincu révolté, il périt tout entier, serait-ce avec fierté. Si la force est le droit, sa chute est légitime, c'est justement qu'il tombe, et non pas en victime. La force, c'est là tout ce que le fort défend, après lui, rien de lui ne reste triomphant. Dès l'instant qu'à ses yeux seule la force compte, devenu le plus faible il n'a droit qu'à la honte, tandis que, l'œil levé vers son pur idéal, le croyant de l'amour souffre et meurt triomphal. La souffrance est pour lui sainte, la mort sublime, il sent orgueil et joie à s'offrir en victime, il est le vrai guerrier qui veut, pense, aime et croit, et qui, même vaincu, laisse un vengeur, le droit. La force de l'idée est la seule immortelle, telle est la loi du Christ, la foi de France est telle. Mon Christ est mort voilà 2000 ans accomplis, et nos âmes, au plus secret de leur repli, gardant toutes, mon Fils, sa divine pensée, que par le monde entier le temps a dispensé. Elle est si bien mêlée au cours de notre sang,
que, lorsque l'Antéchrist se lève menaçant, le bras, avant le cœur, s'élance à la défendre, c'est d'instinct, désormais, malgré notre cœur tendre, que nous défendons, même au lieu de Jésus, les biens d'amour que, par sa mort, nous avons eus. Des hommes, non des Christ, voilà ce que nous sommes, et nous le défendons, en nous, comme des hommes. Nul ne passe en valeur ta vaillance, ô chrétien. Sacrifice est un fier mot d'ordre, c'est le tien. La lance et les deux pieds sur quelque hydre abattu, lent à tuer, mais plus terrible lorsqu'il tue, le juste, quand il croit la justice en danger, non pas lui, se fait dur pour la mieux protéger, quand l'indignation des plus doux se soulève, elle est comme la mer qui dévore la grève, et, contre l'injustice et le mal provoquant, elle a la force involontaire des volcans. 16 Sans rien connaître à la souffrance de nos âmes, l'azur riait, moins doux mais plus beau d'être en flamme. Autour de nous, sur le haut désert rocailleux, le calme indifférent des grands espaces bleus resplendissait, mais, sous ce ciel d'apothéose, tant d'éclat dénonçait la misère des choses, que, dressé là, sur ce plateau nu, dans les temps, le Dieu n'était plus rien, sous les cieux éclatants, qu'un débris plein de trous, où la vermine habite. Dans la clarté fondaient tous les rêves en fuite. Du radieux levant au couchant radieux, une moitié du globe apparut à nos yeux, et, du plateau désert où nous étions, nous vîmes, comme jailli soudain des plus affreux abîmes, un déluge de maux, de meurtres et d'effrois, submerger l'univers, où mouraient tous les droits. Des termes d'Amérique aux bornes de l'Asie, les hommes, en hurlant, frappés de frénésie, s'armaient, des millions d'hommes. 20 millions ou 30, s'égorgeaient, 7, 8, 10 nations. On eût dit de la fin du monde en cataclysme. Et tout se réclamait du doux christianisme, ou de l'islam, qui voit un prophète en Jésus. Mais les fleuves étaient de sang, et, par-dessus, l'impassible soleil rayonnait dans sa gloire. Sur la réalité rouge, fangeuse et noire, il épandait à flots, à verses, par torrents, sur les camps ennemis, ses raies indifférents, le même éclat sur Reims et sur Sainte-Sophie, lui que, dans l'ostensoir, le prêtre glorifie. Et je criai, maudit soit l'astre éblouissant qui peut voir sans horreur des rivières de sang. Car le sang n'est pas fait pour empourprer la terre, il doit, dans les vivants, rester vivant mystère, dans les canaux secrets des corps rester secret, malheur, lorsqu'au soleil le sang des cœurs paraît. Et malheur au soleil, quand l'humanité saigne, s'il ne se voile pas d'horreur, et s'il se baigne dans la pourpre qui n'est pas, sur les horizons, l'adieu resplendissant de ses propres rayons. 17. La terre, bien de tous, sera-t-elle usurpée par un seul? Non. Le droit de tous a pris l'épée, affirma le vieillard, et lorsque, ô mon enfant, la justice ou l'amour indigné se défend, l'âme du défenseur passe et vit dans le glaive, et même quand le bras des faibles le soulève, dans ses propres éclairs passe un étrange éclair, et, parmi les reflets dont resplendit le fer, l'âme voit des rayons qui lui viennent des âmes. Le juste armé vaincra les conquérants infâmes. Le monde est un, au fond, il va vers l'unité visible, et ne peut être en sa marche arrêté. Tout peuple est criminel dans asservir un autre, et la France le sait, elle, le peuple apôtre. L'Évangile en tout temps fut au fond de son cœur, et par elle le droit de tous sera vainqueur, tous les droits de chacun se feront équilibre, et, de même qu'en France un homme se sent libre, fut-il faible, et se sait protégé dans son droit, de même, un jour, demain, ou plutôt qu'on ne croit, chaque peuple sera, devant tout, son seul maître, et, librement unis, tous devront reconnaître, pour être protégés, qu'ils doivent protéger, et qu'être différent n'est pas être étranger. Il n'est qu'un droit, unique et sacré, loi suprême qui pour un homme ou pour tout un peuple est la même, et le respect aux droits des peuples reste dû, le même que l'État doit à l'individu. Jésus et Jeanne d'Arc semèrent cette idée par le sang de vos morts aujourd'hui fécondés. Fou, dis-je au grand vieillard, de croire au Dieu de paix.
tu vas connaître enfin comme tu te trompais, tiens, vois. La terre était un seul champ de bataille. Le mage Auguste, alors, sembla prendre la taille d'un géant, et, son dos voûté se redressant, je crus voir un Samson indigné, si puissant qu'il pourrait ébranler les colonnes du monde. Sa barbe au vent des monts se mouvait comme une onde, ses sombres yeux semblaient lancer des dards de feu. L'empereur des Germains, tout en invoquant Dieu, dit-il, a méconnu la norme de la vie. Il rêve l'homme esclave et la terre asservie, il veut fouler la chair et l'esprit sous ses pieds, il dit que la faiblesse est l'âme des pitiés, il prétend que la force est l'unique puissance. La force n'est qu'esprit, mon fils, en son essence. Les peuples l'ont compris, et regarde à ton tour Albert, vrai roi, debout pour le droit et l'amour, serre l'honneur pur, que l'Allemagne oublie, et vos Français, qu'ont cru une race affaiblie, artistes, artisans, le marchand, le penseur, et les oisifs, pour qui vivre n'est que douceur, ceux dont le mot patrie excitait les sarcasmes, et tous ceux qui raillaient les beaux enthousiasmes, ceux qui niaient le sentiment, le dévouement, regarde-les. Leur cœur s'exalte brusquement. On dirait qu'en voyant l'affreuse Germanie servir les bas instincts dont elle est le génie, les plus pervers ont pris leur vie sans dégoût. Transfigurés, soldats merveilleux tout à coup, pour que la grande fin prédite s'accomplisse, ils servent en héros ce mot, le sacrifice, et meurent pour prouver qu'il est le seul salut. Et, las des vanités où leur cœur se complut, les plus obscurs d'entre eux, les martyrs anonymes, disent, devant la mort, des mots qui sont sublimes. Un souffle d'héroïsme a traversé les cœurs. Où sont-ils maintenant, vos sceptiques moqueurs? Ils trouvent, sous les yeux étonnés de l'histoire, au baiser de la mort une saveur de gloire. Et l'univers a dit, suivons les fils des Francs. Eux, c'est par la bonté loyale qu'ils sont grands. Et, de la mer Baltique au lac Tibériade, tout est debout, ou pour ou contre la croisade. 18. La croisade, vieillard. Oui, dit-il, élevant son regard vers le ciel, tandis que, dans le vent, flottait sa barbe longue et sa longue tunique. Et, n'adressant qu'au Dieu fait homme sa réplique, oui, dit-il lentement, qu'il croit ou non en toi, Christ, le monde moderne en ta tendresse à foi. D'un mot que tu gites dans la terre féconde l'arbre immense a jailli, dont l'ombre est douce au monde. Tous les penseurs, les plus libres, les plus hardis, négateurs de ton ciel et de ses paradis, souhaitent de les voir réalisés sur terre, et c'est toi que Cala remercie en Voltaire. La pensée affranchie est ta vassale encore, le meilleur d'elle est un denier de ton trésor, l'altruisme, c'est ta charité sous un voile, c'est pour avoir levé les yeux vers ton étoile, que l'homme, avec des yeux mieux voyants, plus humains, sait marcher plus heureux dans ses tristes chemins. Qu'il te confesse ou non, qu'importe. Et que t'importe, si ta bonté de Dieu survit à la foi morte. Non, tu n'as pas maudit les hommes pour si peu. Tu restes l'Éternel, qu'on t'appelle ou non Dieu. Tu ne recherches point, tu nous l'as dit toi-même, les honneurs de ce monde, et, pourvu qu'on s'entraime, et que du Christ humain la terre est héritée, toi, Dieu, tu nous souris, dans ton éternité. Pourvu que l'on s'entraime. Allons, vieillard, lui dis-je, ta foi dans Christ me semble un risible prodige, quand les humains, partout, inhumains sans remords, ne sont unis que par la haine, dans la mort. Il reprit, pour sauver ton rêve de tendresse, Christ. Contre le Germain le monde entier se dresse, c'est la croisade. Et oui, les peuples et les rois se lèvent pour la croix de Rome, et pour la croix que Genève dessine en rouge sur ses flammes, et pour la croix secrète inscrite dans nos âmes, car, même dans le cœur des enfants d'Israël, quelque chose est entré de ton Verbe immortel, et ton espoir d'amour les gagne et les soulève. Germainville, qui tirez sur les croix de Genève, la France est devant vous la chrétienne sans peur, le Quirinal,
qui vous observent avec stupeur, sans se confondre, en la même pitié des hommes, les deux cœurs, hier encore désunis, des deux Roms, Sakyamuni s'indigne, et les rayas hindous vous surveillent de loin avec leurs grands yeux doux, Mahomet vous méprise, et l'Afrique immobile s'agite et court sur vous, toutes, arabes et kabyles, et, vous tombez, elle dira, c'était écrit, car Mahomet sait rendre hommage à Jésus-Christ. Oui, c'est bien la croisade et c'est la guerre sainte. L'Angleterre, dont les océans sont l'enceinte, tient fixé ses yeux clairs sur vous, sombre géant, et vous menace avec la voix des océans. Et le tsar de Pologne et le tsar de la Haye, père des Slaves dont le nombre vous effraie, le tsar au bon cœur, pape et roi, Nicolas II, qui compte vos hauts faits et les juge hideux, Nicolas II, que la douleur française touche, contre ta force brute, Allemagne farouche, brandit à l'horizon le glaive éblouissant dont la poignée est une croix teinte de sang. 19 Le Christ de bois, que, seul, un ermite révère, du pic que nous foulions faisait un vrai calvaire, et, chancelant, le juif s'appuya d'une main sur celui qui voulut sauver le genre humain. Alors il dit, debout sur le pic haut et chauve, Sauveur, c'est, à son tour, le monde qui te sauve. S'il n'est fort, s'il n'est grand qu'appuyé sur toi, toi, tu n'as plus de salut qu'en son glaive et sa loi. Mais l'image du Dieu dont l'humanité doute, la voyant à ses pieds souffrir et mourir toute, sembla crier vers nous et vers le ciel, je meurs. Et cela dominait la guerre et ses clameurs. Et, dans les grands lointains, voici ce que nous vîmes, des soldats ivres, fous, et prêts à tous les crimes, des hordes, mais en bel ordre matériel, avec un bruit de pas qui montait jusqu'au ciel, s'avançaient sur Paris, menaçaient Notre-Dame, et derrière eux, Louvain, Méline, étaient en flammes. Les voilà qui viennent sur Paris. C'est un sourd grondement sinistre, point de cri. Sous le piétinement de l'innombrable foule, le sol, comme un tambour voilé, tressaille et roule. Ils viennent, les Yulons en tête, lance au poing. La tour Eiffel les guette, ils se traînent au loin, hommes, chars et chevaux, fusils et mitrailleuses, sombres nuages, gros de foudre furieuse. À voir sur l'horizon marcher ces guerriers-là, le mont de Geneviève a dit, c'est Attila. Dans cette immense armée, il reconnaît la horde. Ces êtres sans amour et sans miséricorde, gueule et ventre affamés, ces appétits grondants, veulent de la chair vive à mettre sous leurs dents, ils veulent des terrains tout cultivés, blé, vignes, un vaincu qui sous eux s'écrase, et se résigne à leur donner de l'or par milliards. Leur chef sinistre crie à ces bandits pillards, dont l'affreux crâne en fer de lance se termine, va, mon peuple, toi qui ne crains que la famine, la France est riche. Prends son pain, son or, son vin, et saccage Paris comme un autre Louvain. Obéis, je commande, et mon ordre te couvre. Fais flamber, s'il le faut, la Sorbonne et le Louvre. Prends leur Paris, ou meurs. Voilà ce que je veux, et que l'histoire dise à nos petits-neveux, Guillaume II, géant de Prusse, fut un homme plus grand que ce fameux Néron qui brûla Rome. Il dit, et les Germains répondent, Hoche. Rera. Chef, nous t'aurons Paris. Et lorsqu'il flambera, alors, docile au roi sanglant qui nous commande, la France deviendra l'Allemagne plus grande. Hoche. Hoche. Tout en jetant le cri cher au Kaiser, il roule, flot montant d'horreur, de sang, de fer, de feu, torrent sans nom qui tord, saccage et broie, et c'est bien Attila, c'est la race de proie. Les voilà sous Paris, sous l'œil fixe des forts. Oh! Qui seront les morts? Combien seront les morts? Les noirs envahisseurs, avec la faim au ventre, resteront là longtemps, cherchant par où l'on entre. Soit, la France attendra. Mais s'il était vainqueur, on peut vaincre les corps, non la vertu des cœurs, nous attendrons toujours, le salut, c'est d'attendre.
Mais s'ils prennent Paris, se laissera-t-il prendre? S'ils le prennent, eh bien, sur Paris dévasté nous attendrons toujours. Quoi? Le jour d'équité, le triomphe final de la justice sainte. L'autel du temple est mieux gardé que son enceinte. L'esprit chrétien, l'esprit pur, ne peut pas mourir. Mais s'il brûle Paris, nous saurons tout souffrir. Nous le rebâtirons, sous les yeux de l'histoire, avec du ciment rouge et des marbres de gloire. Nous n'attendons qu'un mot, le dernier, du destin. XX Ce spectacle et ces voix nous venaient d'un lointain formidable, et ni mes regards ni mes oreilles, qui n'auraient pu subir réalité pareille, ne percevaient image ou son, seuls, mes esprits en eux-mêmes portaient ce spectacle et ces cris. Et je sentais en moi, dans mon simple cœur d'homme, les souffrances de tous, dont je souffrais la somme. Et je compris quel fait terrible, à mes côtés, portait, après 1900 ans, les reins voûtés du grand juif, car son dos, qu'il redressait naguère, se courbait sous les maux que déchaîne la guerre, et qui lui rappelait l'horreur du monde ancien. Paris, libre cerveau, cœur du monde chrétien, va périr. Rien ne peut faire mentir l'oracle, criai-je. Rien ne peut nous sauver qu'un miracle. L'oracle, dit le vieux, sur quoi se fonde-t-il? Sur l'imminence et sur la grandeur du péril. Quand le boulet, dans l'air, accourt droit sur la cible, empêcher qu'il la frappe est la chose impossible, rien ne l'arrêtera sur la fin du trajet. Or, à travers le sol sacré qu'il ravageait, peuple conculcateur de la miséricorde, l'effroyable Germain, armé et pourtant horde, roulait à flots grondant comme un torrent mortel. Oiseaux rocs fabuleux, souillant le bleu du ciel, les taubes allemands, les éperviers corsaires, sur Compiègne déjà planaient, crispant leurs serres, et, l'incendie au poing, chargés d'engins maudits, déguisés en soldats, je voyais des bandits qui menaçaient Paris du martyre et des flammes. Et le torrent de fer sanglant, de feu infâme, gagne la capitale. Y touche, en rugissant sa joie affreuse, et tout est rouge, flamme et sang. Quand, sous mes yeux hagards, soudainement tout change. La course au sud devient fuite à l'est, c'est étrange. Le hideux cauchemar, criai-je, est-il fini? J'offre le patient, mot nourri, Gallieni, comme Hercule, changeant, d'un simple coup d'épaule, le cours d'un fleuve, ont-ils détourné de la Gaule l'horrible envahisseur, près de nous submerger? Ou quel Dieu nous a-t-il sauvés d'un tel danger? XXI Alors le grand vieillard, désignant tout l'espace du ciel, dit simplement, vois, là-haut, ce qui passe. Une armée, en plein ciel, étonnait nos regards. Spectres flottants, esprits visibles, milliards de formes, dont chacune était une pensée, multitude en une âme unique condensée, tous les morts accouraient, sans gestes et sans cris, sauver le cœur chrétien de l'univers, Paris. Et l'humanité morte emplissait l'étendue. Et sans être aperçue, et sans être entendue, elle pénétrait tout, réalité sans chair, matière éparse, plus subtile que l'éther, feu d'un éclat secret plus ardent qu'une flamme, fluide magnétique et respirable à l'âme, et tous nos combattants sentaient naître en leur cœur un Dieu, l'enthousiasme, un Dieu déjà vainqueur, une force innommée, un élan invincible, une puissance à qui rien n'est plus impossible. C'était, dans les vivants, le vu de tous les morts. Des milliards de vues, des milliards d'efforts, tout le labeur humain, depuis l'âge de pierre, où l'homme se sentit des pleurs sous la paupière, joyeux lorsqu'il connut qu'il pouvait, de sa main, sur la paroi des rocs graver un rêve humain, et léguer à ses fils l'œuvre à peine rêvée pour qu'un jour, par leurs mains, elle fût achevée, l'espoir d'un idéal que chaque siècle accroît, l'amour d'abord, puis la justice, enfin le droit, tout cela, menacé par un peuple rapace, l'éternité des morts. Substance de l'espace, accourait le défendre, et tous étaient là, même sa âne.
Judas mère et même Attila, car, dans la mort immense, où tout crime s'expie, les négateurs d'amour, les meurtriers, l'impies, se sentent dépouillés d'eux-mêmes, lentement. Et servir la justice est leur seul châtiment. XXI, l'humanité, mon fils, par de mauvaises routes, rêve confusément, à travers tous les doutes, d'une paix merveilleuse et d'un amour final. Parfois elle a cru voir mourir son idéal, mais l'éclipse n'est pas la fin et n'a qu'une heure. L'idéal, qui n'est pas encore, lui seul demeure, c'est le but immuable et sans fin déplacé, et l'avenir y court, sur l'aile du passé. Sans l'idéal, n'étant que muscles, chair et force, l'homme, athlète stupide, orgueilleux de son torse, la vie et la durée étant leur propre fin, n'aurait pour tout devoir que d'assouvir sa faim, tandis qu'il cherche au monde une plus douce joie, et la beauté des cieux est là pour qu'il la voie, et la douceur d'aimer pour qu'il la sente en lui, et depuis quand son cœur son premier rêve à lui, astre d'un ciel plus beau que l'autre et non moins vaste, cet idéal a fait de lui l'enthousiaste, et tous vont à l'étoile, et tous lèvent le front, et c'est pourquoi les doux sont les forts, et vaincront. Ainsi parla le vieux scruteur de tout mystère dont les pas en tout lieu sont écrits sur la terre. Si eux nous croyions distinguer, dans les espaces bleus, tous les grands morts, tous les héros miraculeux, tous les penseurs et les guerriers. Et la bannière de Jeanne d'Arc flottait, blanche, en pleine lumière, et sur cet étendard, qui planait au-dessus de tous les fronts, ce mot resplendissait, Jésus. Puis, le soir vint, triste et profond. La cathédrale de Reims, chef d'œuvre pur de la France ancestrale, profilait son fantôme obscur dans l'azur noir. Tout à coup, chose affreuse en la beauté du soir, sous les obus germains, toute, du faîte au porche, toute, elle s'enflamma comme une immense torche. Et l'on vit, à cheval, aux clartés de ce feu, Jeanne resplendissante et criant, en nom Dieu, anglais. Je vous adjure, en avant pour la France. Nous avons même cœur, ayons même espérance, anglais. Boutons-les hors de France. Chassons-les. Et Jeanne chargeait, seule, en avant des Anglais. Psif Paris, Paris sauvé jadis par Geneviève, voyait se détourner de lui le mauvais rêve, et les vils allemands, les perfides guerriers, en France même ayant préparé des terriers, s'y cachaient, poursuivis, tels des bêtes immondes, par le glaive de France et le mépris des mondes. Dans ces trous, comme en leurs naturels habitats, dans ces bauges, vivaient, accroupis, leurs soldats. Et comme une eau pourrie exhale ses buées, ils soufflaient contre nous des poisons, par nuées ténébreuses, et qui, trahissant l'air du ciel, rendaient l'azur complice et pestilentiel. Leurs gaz asphyxiants, moyens de guerre infâme, semblaient leur propre souffle et l'odeur de leurs âmes. XXV parmi des morts et de grands blessés, c'est alors qu'un Français, se levant, cria, debout, les morts. Mais nous seuls nous savions que cet appel sublime montait vers tous les morts accourus de l'abîme. Or, cet appel vibra dans tous les cœurs en deuil, au souvenir des morts enterrés sans cercueil. Et les vierges en pleurs, les femmes noires vêtues, croyaient ouïr les voix chères qui se sont tues. Et nous entendions chanter, en longs accords, ces mêmes voix, lointains adieux d'esprits sans corps, nous sommes morts pour vous défendre contre de vils envahisseurs, vous que nous aimions d'amour tendre, vieille mère, petite sœur. Jeunesse encore mal aguerrie, tout est prise de grâce et d'art, nous sommes morts pour la patrie, fiers de tomber sous vos regards. La mort nous prit sans différence, riches, pauvres, jeunes ou vieux. Et nous sommes morts, chère France, pour tes fils et pour nos aïeux. Mourir pour toi, ce fut bien vivre, ô France, cœur du monde. Sel de la terre. Esprit du saint livre qui veut l'amour universel. Nous sommes morts pour la défense du plus doux idéal humain, pour le léguer pur à l'enfance qui sera la France demain. Rapprochés par la mort des pères, et sentant notre âme sur eux, nos fils,
dans nos maisons prospères, vivrons plus fiers et plus heureux. Nous sommes morts pour vous défendre contre de vils envahisseurs, vous que nous aimions d'un cœur tendre, petits enfants, frères et sœurs. Des tombes, çà et là fraîchement remuées, cet hymne, dominant la guerre et ses huées, s'élançait, rejoignait, comme mêlés au vent, les anciens morts, la mort, autre infini vivant, matrice des soleils, semence des étoiles. Et les femmes, penchant le front sous leurs longs voiles, les vieux, un crêpe au bras, plusieurs peuples en deuil, répondaient, en un chant de magnifique orgueil, vous aurez dans nos cœurs une tombe immortelle, ô vous que votre amour de la paix a trahi. Vous fîtes en mourant l'humanité plus belle, soldats morts pour notre pays. Nous laissons, sous nos yeux cernés, couler nos larmes, mais nos cœurs sont encore plus grands que nos douleurs, et sur vos corps, ensevelis avec leurs armes, nous jetons des lauriers en fleurs. Votre mort que l'on pleure, on la donne en exemple, on la pleure en silence, on l'admire à grands cris, et nos cœurs éternels sont pour vous comme un temple où, dans l'or, vos noms sont inscrits. Vous sûtes, par la mort, avec vos grandes âmes, faire, au monde sauvé, des avenirs plus beaux. Et c'est pourquoi vos sûrs, vos mères et vos femmes, vous voient vivants sur vos tombeaux. Telle, en prodigieuse et lente symphonie, chantait son chant d'orgueil l'espérance infinie. Alors, un autre chure, mais plus retentissant, de moins lente harmonie et de plus rude accent, vint jusqu'à nous. C'était la voix, l'âme enflammée, la résolution ardente d'une armée. Quelque chose pourtant d'allègre et de moqueur traversait les accords farouches de ce chure, nos camarades morts sont les moissons fauchées, mais nous sommes le grain mûr, le grain gonflé d'espoir qui dort dans les tranchées, où germine déjà le triomphe futur. Nous avons en mépris cette race allemande, son idéal matériel. C'est la bête puante et féroce, et gourmande, l'ours noir qui rôdait autour des ruchers pleins de miel. Ruisselante de sang, baïonnette vermeille, harcelait le fauve aux pieds lourds. La brute, sous le dard de toutes les abeilles, saura bientôt comment on fait danser les ours. Mais non, le dur Germain n'est pas si débonnaire, ce n'est pas l'ours, plaisant danseur, et les canons d'Europe, à défaut du tonnerre, écraseront, dans sa fange, l'envahisseur. Voyons-le tel qu'il est, un dragon de légende, un monstre aux 7 gueules d'enfer, et jurons-nous d'anéantir l'hydre allemande, avec la sape, avec la flamme, avec le fer. Nous sauverons l'espoir, l'amour, la paix des mondes, en frappant le monstre en plein cœur, et nous arracherons les 7 langues immondes, il tordra ses anneaux sous le pied du vainqueur. Entends-tu le serment des Francs, prince féroce, faux roi, Guillaume le second. Nous mettrons sous nos pieds, sous l'épée et la crosse, ta tête affreuse et les 7 têtes du dragon. Nous ne voulons revoir nos maisons, plus prospères, que sous des drapeaux triomphants, quand les mères pourront offrir aux heureux pères des lauriers tout en fleurs par la main des enfants. Des soldats souriants chantaient ce chant suprême, et la mort reculait et doutait d'elle-même. XXVI La France ainsi chantait, fidèle librement au Christ universel, à l'Évangile aimant. Or un vent noir, venu du fond de l'Allemagne, apporta jusqu'à nous, dans un long sifflement, avec un gaz fétide, épars sur la campagne, un chant que suit l'effroi, que la mort accompagne. C'est l'hymne du Christ allemand, je veux, moi, seul grand dans le monde, moi, le seul peuple élu de Dieu, purger la terre elle est immonde par l'air empoisonné, par le fer et le feu. C'est sur l'ordre exprès de Dieu même, que j'attaque, en vil ennemi, ces peuples corrompus, que j'aime, et qui, pour leur bonheur, doivent m'être soumis. Notre vieux Dieu, celui qu'on nomme Dieu le Père et le Roi des rois, laissa clouer le Fils de l'homme, pour le salut du monde, à l'infamante croix. Je suis le peuple qu'il désigne pour crucifier, à mon tour, l'humanité, sa fille indigne, et je la châtierai sans pitié, par amour. La France est la prostituée qui corrompt le vieil univers, il faut donc qu'elle soit tuée. Ad nous c'est vain.
et les plages de ces deux mers. Et puisqu'elle a dit elle-même qu'elle est le Christ des nations, je justifierai son blasphème, je livrerai la France aux tribulations. Allemands, acceptons sans plainte l'ordre de nous faire un cœur dur, nous accomplirons l'œuvre sainte que commande Dieu même et Guillaume le Pur. Soyons des étaleuses superbes, fléaux par Dieu même voulus, foulons les corps comme des herbes. Où passent nos chevaux, que rien ne vive plus. Torturons nos tristes victimes, puisque Dieu veut leur châtiment, assurons-leur, bourreaux sublimes, un salut éternel par des mots d'un moment. Que leurs sanglots nous réjouissent, comme il réjouira le ciel. Dieu m'a dit, va. Le sacrifice sera d'autant plus beau qu'il sera plus cruel. Savourons les cris de souffrance. Pour être grands, soyons sans cœur. Et sur le monde, et sur la France, nous représenterons Dieu même, et Christ vainqueur. Les entends-tu? Dis-je au vieillard. En Germanie, où l'on condamne à mort l'humanité punie, catholique ou non, tous, prêtres et pasteurs, prônent le sacrifice, en sacrificateur. Ce qu'on prêche, dans les églises allemandes, c'est un Christ noir, vrai fils du Satan des légendes. Tekvi, la mort, dit le vieux sage, est un feu dans la nuit, c'est dans l'obscurité, qu'une étoile éblouit, plus s'épaissit l'obscur, mieux on voit toute flamme, nuit pour la chair, la mort est lumière pour l'âme. À peine est-il tombé, que le ritre germain, qui marchait contre vous, torche ou fusil en main, mort, entre frissonnant dans la vérité même, ô France. Et c'est alors toi qu'il sert, toi qu'il aime. Mais toi, France au grand cœur, ce qui fait ton cœur fort, c'est la fidélité de tes fils dans la mort. Le lourd crâne carré, que surmonte une pique, subit aveuglément son maître satanique, mais, cadavre, il le juge, il maudit, plein d'horreur, l'antéchrist reconnu dans ce rouge empereur, et Guillaume le fauve à tout moment tressaille, quand il passe aujourd'hui sur un champ de bataille, car il y voit tous les cadavres allemands, le suivre du regard avec des yeux tournants. Et ce regard, où désespère l'âme humaine, pour lui n'a plus d'humain qu'une implacable haine. Le soldat français, lui, mort pour la vérité, ne donne à son bourreau qu'un regard contristé. C'est alors que, sentant l'horreur de sa tuerie, le roi rouge, croyant mentir à Dieu, s'écrie « Je ne l'ai pas voulu ». À ce mot, l'œil des morts jette des feux qui vont, comme autant de remords, fouiller cette âme obscure, éperdue, exécrée, où s'allume un enfer d'épouvante sacrée. Tecvieux, haine. Mort. Je n'entends que ces mots, et des pleurs. Père. Je meurs de voir tuer. Regarde ailleurs. Hélas. Vieillard. Devant tant d'horreurs amassées toutes, à tout instant, par d'autres dépassées, aucun de nos espoirs ne me reste certain, je perds le goût de vivre et le sens du destin. Le monde entier me semble entrer dans la démence. Comme un naufragé, seul, sur une mer immense, désespérément nage, et cherche, autour de lui, une épave, un débris flottant, un point d'appui, et, n'en trouvant aucun, seul dans la grande houle, tout seul contre les flots monstrueux, sans qu'ils coulent, je meurs à ma raison qui sombre avec ma foi. Si tu vois un vrai point fixe, montre-le-moi, mais qui soit bien réel, non plus dans tes chimères. On égorge l'enfance. On fusille les mères. Guillaume a fait cela. Le refera demain. Et qu'un prince vivant soit ce monstre inhumain, sans qu'il tombe au nid, dégradé par le nombre, devant l'inexpliqué ma raison fuit, je sombre. Et, mourant sans honneur, vainement irrité, ma faiblesse me semble une complicité. Oh! Lorsqu'on est l'esprit, la tendresse, la grâce, la France. Et reine et libre, et guerrière de race, riche, enviée, on a des périls à prévoir, et se garder au monde est le premier devoir, honneur du monde, on doit,
plus belle d'être forte, abritée, au milieu d'une invincible escorte, ses droits et ses orgueils fièrement défendus, sous un dais rayonnant fait de glaive tendu. Sous la voûte d'acier n'être pas bien gardé, c'est offrir au péril l'avenir de l'idée, les noblesses de l'art, les bonheurs de l'amour, tout ce qui rend si doux au cœur l'éclat du jour. Maintenant qu'une guerre interminable gronde, ou rencontrer, dans quel recoin du vaste monde, puisqu'il faut qu'on massacre ou qu'on soit massacré, un geste évangélique et pur, vraiment sacré, le Christ en acte et non en mots gonflés d'emphase. L'heure n'est plus à l'art de qu'est d'une seule phrase, montre-moi, si tu peux, un héros désarmé qui, vrai soldat du Christ, ne veuille qu'être aimé. Alors, tout en foulant cette fange sanglante, vieillard, je pourrais croire à la victoire lente mais sûre, de ce Dieu qui, mort sur un sommet, jamais ne nous revient et toujours se promet. Eh bien, regarde, au plein milieu de la tuerie, vois, penché sur les grands blessés, dont la chair crie, l'homme de paix, qui va les guérir par l'acier, et dont le saint labeur est de s'apitoyer, de vaincre la souffrance et d'exalter la vie. Par lui, la charité, malgré tout, est servie, ennemi de la mort qui l'attaque en soldat, seul il défend l'esprit de paix, en plein combat. Vestale des chrétiens, près de lui, l'infirmière abrite, de sa main, l'amour notre lumière. Et parmi les effrois, le prêtre, à leur côté, héroïque avec eux, sauve la charité. Tant que ceux-là, souvent martyrs de l'Allemagne, donneront aux horreurs la bonté pour compagne, le globe pour avoir, du zénith au nadir, l'astre de Bethléem marcher et resplendir. Six de hauts palmiers berçaient au vent leurs nobles palmes, sur les bords en gradins d'une rade aux eaux calmes. Cela nous apparut comme un vibrant décor, où dominait l'azur, où resplendissait l'or. De notre plateau nu, rocailleux et grisâtre, nous admirions, comme un heureux fond de théâtre, la ville, dont les toits, les clochers et les tours, encerclaient cette rade aux sinueux contours. Et le spectacle était d'une beauté parfaite. Pourtant, dans la cité qu'on aurait cru en fête, à qui tout souriait, mer pure et ciel serein, les arsenaux, battant le fer, fondant les reins, travaillaient pour la mort, à l'appel de la guerre, mais tout semblait aussi tranquille que naguère, d'abord par la vertu du climat souriant où s'annonce déjà le charme d'Orient, puis, parce que le cœur héroïque de France poursuit son rythme, en guerre, en paix, sans différence, et que, sûr de sa force, exalté par son droit, il jouit du futur triomphe auquel il croit. Nous avions sous nos yeux non pas un paysage, mais l'âme de la France aimée, et son visage, tel qu'il était hier, tel qu'il sera demain, lorsqu'on aura chassé le cauchemar germain. Le grand pavois flottait, triomphant par avance, en plein ciel libre, à bord du cuirassé Provence, qui saluait, du bruit tonnant de son canon, le pays des lauriers, dont il porte le nom. Dans la montagne et les gorges les plus profondes, ce tonnerre, en écho, roulé par larges ondes, sans qu'on vît, même au loin, un nuage orageux. Caché, et s'exerçant à ces terribles jeux, la mitrailleuse, exacte à scander ses rafales, soufflait ce bruit que fait la mer, par intervalles, en roulant des galets qui se choquent entre eux. Dans l'air pur, tout fleuri de pavillons nombreux, de blancs oiseaux marins, les ailes toutes grandes, entrelaçaient leur vol en vivantes guirlandes, sur cet Éden réel, sur ce rêve enchanté. Et, devant ces splendeurs de suprême beauté, le mage s'écria, France, celte et latine, à tous les beaux destins ta beauté te destine. Ô France! Tu vaincras tes fauves ennemis. Ton triomphe certain commence, il est promis, car il faut que le monde aille vers la lumière, et c'est toi, vers l'amour, qui marche la première. L'esprit germain est lourd, comme matériel, et le tien est ailé comme l'oiseau du ciel. Ô France! Tu vaincras, car le monde veut vivre. La terre entière attend le Verbe qui délivre, et qu'il soit esprit libre ou sentiment chrétien, le grand Verbe d'amour sur terre, c'est le tien.
Entre ciel et mer, blanc, ses deux ailes tendues, un hydroavion, roi des deux étendues, planait, et, pour nos cœurs, en ce siècle d'effroi, moderne labarum, figurait une croix. XXX la vision fondit comme un reflet sous l'onde. Et nous étions tous deux, seuls, au sommet du monde. Le bruit sourd du canon lointain, à temps égaux, ébranlait la montagne en frappant les échos, on eût dit le marteau d'un titan dans sa forge. Auprès de nous, chantait un petit rouge-gorge, sous la croix, sur ce haut désert plat, rocailleux, il s'attaquait du bec au dard des chardons bleus. XXXI et l'univers n'était, sous nos yeux, qu'une plaine. Tel, au pied de la croix, Jean, près de Magdeleine, le vieillard, sur le haut crucifix vermoulu, s'appuya, cette fois dans un geste voulu. Il mourait, et cherchait cet appui de son âme. Et de ses vœux sa foi jaillit comme une flamme, il sembla qu'elle allait allumer tout là-bas des renouveaux d'espoir au cœur de nos soldats, et l'on eût dit, au front du Sinaï, Moïse lançant des feux lointains sur la terre promise, et certain que les fils d'Israël la verront. Ses cheveux au soleil irradiaient son front, sa barbe ruisselait dans le vent comme un fleuve, et ses yeux contemplaient une humanité neuve, préparée, à travers tant de siècles éteints, par tous les rêves purs qu'on n'a jamais atteints. Ô terre de l'amour, éternel espéré. Or, sous la croix, qui me parut démesurée, le vieillard, tout à coup, en murmurant, je vois, tomba. Tout s'éteignit en lui, regards et voix. Et la croix, sous mes yeux, parut grandir encore. Midi, plus rayonnant, mais plus frais qu'une aurore, frappait d'aplomb sur nous et sur le crucifix, le Dieu mort promettait le triomphe à ses fils, sur ses bras grands ouverts tombait tant de lumière, que leur ombre enlaçait la terre tout entière. Achevé d'imprimer sur les presses de l'imprimerie Lahure le 10 mars 1916. Astérisque End of the Project Gutenberg e-book Le Témoin, 1914 à 1916 Updated editions will replace the previous one. The all editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works to protect the Project Gutenberg symbol marque commercial concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performance and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license. The full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol marque commercial. Mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol marque commercial license available with this file or online at www.gutenberg.org/licence. Section 1.
General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique Works 1.a by reading or using any part of this project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.e.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique works. See paragraph 1.e below. 1.c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg Symbol Marque commerciale électronique works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg Symbol Marque commerciale mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg Symbol Marque commerciale works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg Symbol Marque commerciale name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg Symbol Marque commerciale license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg Symbol Marque commerciale work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg. 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg Symbol Marque commerciale license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg Symbol Marque commerciale work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed,
performed, viewed, copied or distributed. This ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.E.2 If an individual Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.E.1 through 1.E.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark as set forth in paragraphs 1.E.8 or 1.E.9. 1.E.3 If an individual Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.E.1 through 1.E.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg symbol marque commercial license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E.4 Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg symbol marque commercial license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg symbol marque commercial. 1.E.5 Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg symbol marque commercial license. 1.E.6 You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a Project Gutenberg symbol marque commercial work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg symbol marque commercial website, www.gutenberg.org you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg symbol marque commercial license as specified in paragraph 1.E.1. 1.E.7 Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg symbol marque commercial works unless you comply with paragraph 1.E.8 or 1.E.9. 1.E.8
You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of Project Gutenberg symbol marque commerciale Works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the Project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked assumptions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information à bout donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that /et does not agree to the terms of the full Project Gutenberg symbol marque commerciale license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale works. You provide, in accordance with paragraph 1.f.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg symbol marque commerciale works. 1.e.9 If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg symbol marque commerciale trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg symbol marque commerciale collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg symbol marque commerciale electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the Foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage.
1.f.3 Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a return explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your return explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as, with no other warranties of any kind, express or imply, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain type of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6 Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commercial work. And C. Any defective cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in format readable by the widest variety of computer including obsolete, old, middle-aged and new computer. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commercial's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commercial collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commercial and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see section 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501
3. Educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Fondation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6 221 541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84 116, 801, 596 à 1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commercial depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contribution from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donation from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp for small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général information about Project Gutenberg symbol marque commerciale Electronic Works. Professor Michael S.R. was the originator of the Project Gutenberg symbol marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg symbol marque commerciale e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commerciale e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg symbol marque commerciale, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to read about new ebooks.
Le témoin table des titris dans le crépuscule 2. La rencontre 3. Les lassitudes 4. Dans la nuit v les présages 6. L'invective 7. Le témoin 8. Christophore 9. L'amour X l'horreur 11. C'est le passé 12. La chaîne 13. La tempête 14. Aux armes 15. Le doute 16. Sous le soleil 17. Vers l'unité 18. La croisade 19. La grande menace XX. Le miracle XXI. Les morts XXI. L'idéal TXIE. La bonne Lorraine TXIV. Odeur d'âme XXV. Debout, les morts. XXVI le Christ allemand TXVI. La vérité TXVIE. Les désarmés TXX. Force et sérénité XXX. Le rouge-gorge XXXI. La terre promise The Full Project Gutenberg licence.